lou, ka u ho neo hin ve. Na van chai khan khu ding, tolou na hi ta. I chung Pathen thilgon pel thei lou hi ana. Thaulha lamin chol ta, ka mil jou pouve. Na sen ang koi ngai le, na sing sung mite ho. Tah mel banga mu ding, jang lum song ka tung ui. Thaulhan hin vel ti mo, chung thi mu bang hung o. Sing sung ngaina mitlhi nao bang nei hung lhem o. O anai ko chim lou, ka u ho neo hin ve. Na van chai khan khu ding, tolou na hi ta. I chung Pathen thilgon pel thei lou hi ana. Aum talou pa Lalkhou Baite lhansong phuna kin go. Dated 23rd May 2026. Aphan hi pung 11 akiti. Minister Reverend Lamhun Touthang, Pastor Village Baptist Church. Amun hi Pu Suthang Baite in kin neite leitol a hi loupi tah bol in kiti ahi, hijeh a kasei banga chu gol le dai hin. In teu phat uva chu, hilanga hi one, two, three a hung kichon doh ahitai, ti chu mipi in hethei mo tin. Vaihom to chai le keima hung hitan, tuin gollhang lam khat a konin vahchoi la khat ana ngai u tin, ngaichai u le keima avel a hung ding talouvin, Men Chairman Pu Kamneo in phat te ho jouse lhandoh nan nei le lhan langa in kitol peipei diu ahi. Jou lang le, tuni kin toh kitoh in lau chan sanau tin, tu tati dingin, ijat jing sa jong le, tui theng lonna te lau chan sa kit nge. Ka hinnau le ka damnau, ka phattheinau, ka taonau sang jing, ka thumchan eipeh uva ka Pakai le ka Pathen. O Pakai, ka sa ka nao, Lalkhou, eidalhahna nung uva insung mite a kona ngailut songphonna kin program te ho. Ahin gotna te ho tunia, sa thei thei ding hitabang program te ho mang thei dinga neikoi jal un ka kipah in namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Chule hitabang program ahung lha ding, sa le lhanga sopi u le nao, hung kalsong ho jouse jong, lamlhah nau jouse ma Pakai nangma in nahin lhoidam a, damsel a nahin puilut thei jeh in jong ka kipah in namin loupi kahin thangvah kit in ahi. Hiche program kahin kimansah le ding sung uva, na kin thempu a hung pang ding la lhasapu jong Pakai, ahin seidoh ding, ahin boldoh ding te ho jouse hi nangma loupina ahin boldoh thei a, ahetlou te ho hetdoh thei, hetna hin pe a. Chukit le na vahchoi la hung kimangsah ding ka sa ka naote ho jouse jong Pakai, a-o te ho nangma loupi phondohna, vahchoina ahin mansah uva, alhasam te ho jong kikhom mipi te ho jouse a dinga lhagao vaihomna kanei theina jong phatthei neiboh peh in tin nahenga kahung tao kit in ahi. Chule vaihom ding le lhasapu jong nangma hin bangsa vaihom thei theina hin pe a. Phat kakipat uva kipat, kakikhen tah a asei in, khat seh hin nangma lhagao umpina hin ngaisah hin lhangdoh in, ka Pakai Huhhingpu Jesu Christa mina nahenga kahung tao e. Chule sopite ho, phat hi sot lou ding ahi. Guju toh, phat sot tah lah ding hin gon da tang katin. Eihon, nidang laiya, kin dang dang um teng jong ina jah jing bang uvin. Tunia Christian tahsan chaten lhansong phutna kin igon u hi, ipi jeh ham, ipi vetsahna ham ti hi, ihe jing, isei jing kei tauvin. Melchihna ahin, chuban kit na ngailut vetsahna ahi. Bible a jong akimu in, Israel miten Pathen in apuihoinau melchihna sona phu thusim tamtah isei uvin. Tunin chu jouse chu sei talouvin. Tunia Christian tahsan chaten eihon jong hilaiya songphu ibol uva, mela mu dinga, tahsan kikhen jong leu hen, adamna lai chingin mela mu dinga, melchihna ngailut vetsahna song iphu hi, tunia jong hi, sopi Lalkhou Baite chunga ibol u ahin, adamna lai cheng dinga mela mu dia itun u ahi ti chu ihesoh kei tauvin ahi. Ahivangin konkhat igel jiuvin ahile hiche hi, leiset a ibol thei sun uva, ngailut vetsahna ibol u chu ahitan, hiche achaina ahitai tin igel jiuvin, hiche hi ahipon ahi. Hiche hi Lalkhou a dinga, akin leiset a mu thei a dinga ibolnau achaina chu hijongle, Lalkhou hinkhoa hi, Lalkhou hi tunin chibai bol thei, nehkhompi thei, chahkhompi thei in ilah uva um hijongle, ama hi Pakai khut a um jinge ti hi avetsahna ahin, tahsan chate a dinga vang hiche hi achaina hilou ahi. Nikhat tengle hiche lhan mun a hi lum ahin, nikhat tengle hiche lhan mun a lupna kona hi thina gal ajo a hung thou kit ding ahi ti itahsan u ahi jal a. Tunia hi miten lhansong phu bol jongle, tahsan chaten ibol u hi lamdang ahi, alamdanna jeh ipi ham tile, hiche ama dinga athusim kichaina hilou lai ahi. Hijeh a chu nikhat tengle, vannoiya chonset jeh a thina ana lhung pa hi, i Pakai u Jesu Christa jal a jo a um ding ahin, i Pakai u Jesu Christan thina gal ajo banga eihon jong ijo diu ahi ti hi i Bible a kicheh tah a um ahi. Hiche photchetna chu Bible chang kahin sim ding ahi. First Corinth bung 15 chang 29, 26 ma hi. Gal nukhah pen, thina ahi, hijong chu asuhmang ding ahi, ati ahi. Gal nukhah pen ti hi last enemy. Melma nunung pen, tahsan chate dinga melma nunung pen chu thina ahin. Thina gal ajo a hiche lhanmuna kona hi thokit ding ahi ti tahsanna toh jaotha ahi. Tahsan chaten song iphu uva, melchihna lhansong phuna ibol teng uva ahile hiche jaotha ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun hiche galjona, melma nunung pen thina chunga galjona hi nikhat tengle aman anei ding. I Pakai Jesu Christa tahsan ho jouse nikhat tengle hilai lhanmuna kona thoudoh ding ahi ti melchihna ihet jing nau songphu puma hi, hiche melchihna hi nei tha diuva kahin phondoh ahi. Hijeh chun tunin Christian tahsan chate dinga Gentile ho, chidang namdang ho, kinepna neilou banga ilung hemhem diu, ilhaset set diu vang hi, i Pakai in vang adeisah poi. Mihem hin kilainat nante ahivangin, tunia hi ilung hemhem dingu, ikaka dingu, kinepna neilou mi ho banga ium diu pa vang hi Pathen adeipoi ti hi kahin seidoh nom ahi. Hijeh chun insung mite dinga lungmonna, lungmon kondohna ahi a, hiche mela mu dinga atundoh u hiche ipu ipan janglum song ati hi. Insung mite dinga lungmonna, lungmonna kondohna ahi a. Adamna lai chang eiho dinga jong kingailutna ahi a. Tahsan chate jouse a dinga jong thokitna aum mong nai ti iphotchet nau ahina dingin, tuni hin hiche lhansong, Lalkhou Baite hetjingna lhansong hi tarik 23 alha lhanga kum 2026, hiche nikho hin Pakai lhacha Pastor Janglhun keiman Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei tai. Lhansonga kisun hin simdoh inge kate. Kahin simdoh chai tengle taona hin mang inge katin. Kahin man chai tengle pahvui, pinom ho jouse phat ana kihong intin, tengtah le mipi ache thei thei, hall in langin che diu ahitai. Milni umlou, Lalkhou Baite, Sipai Nursing Assistant, Army Medical Corps, AMC, apen ni 1st October 1996, atuilut ni 4th April 2015, athi ni 18 March 2025. Lhaolha silou jeno, kou chimlou, Vanchoi, nasen angkoi le na insung chengin tahmel banga mu jing din hiche janglum song hi kahin tung uve. Sun le jo laigil adap e. Tongdon theilou, khulsin damnoi, nachang tai, nacham tai. Asia kavet le, a blur thimin kahin sim cheh thei pon. Khulsin damnoi nacham tai, ati ahi. Minister Reverend Doctor Janglhun Touthang, Pastor, Belei Baptist Church. Anikho 23rd May 2026. Atunpi Pa Sothang Baite le insung mite ahi e. U le nao, mit hin sing lang taona hin mang inge kate. Vana um ka Pau Pathen, ka leiset kholchil hinkho hi phat chomcha ahi ti hi tunin avelin eigeldoh sah kit uvin. Tahsa pendola kei dinga ka tupa, houbung kiminvona dola sopi Lalkhou Baite, ama hi nangma tahsan cha ahin, tunin aleiset kholchil hinkho hi phat chomcha bou ahi ti kageldoh uvin, ama hi nanga dingin, na angsunga dingin nangman hinkho natepna nikho nalhing tan. Insung mi hon kamil jou pouvin, amil jou lou jeh uvin Pakai Pathen, tunin mela mu jing ding le ngailut vetsahna in hiche song hi ahin phupeh uvin. Vo Pakai, tahsan lou hon jong abol nai, hijongle tahsan chate keihon kabol u vang hi thokitna aum mong e ti katahsan nau phondohna jong ahi a. A insung mite dinga kilungmonna, hiche amu seh uva nangma a kingai u, Pathen nangma sunga hinkho aman nau ahi bena ding le lungmonna nei theina diuvin tunin hiche namin theng pana kahin hondoh u hiche song hi insung mite dinga lhamonna, lungmonna naso a, adamna lai insung mi a dinga kingailutna apuna, tahsan chate keiho jouse a dinga jong thokitna um mongin, nikhat tengle thina gal jou a thokit ding kahiuve ti kidemna loupi tah kachin jing nau ahina dingin nangman phatthei neiboh diuvin kahung taovin ahi. Vo Pakai Pathen, tunia hiche lhansong hi Nangma tahsan chate in kingailut het jingna dinga kahin bol u hi, bolkhel ama le nei ngaidam uva, amavang naloupi phondohna le nanga hing jing kinepna neite kahiuve ti tahlangna kabol jouse loupina nangma hung chang dingin ka Pakai u Jesu Christa min kataovin ahi. Amen. Tuni hiche Janglumsong Pu Lalkhao Baite melchihna iphuh hi Pakai lhacha keiman kahin hondoh toh kilhonna, hiche hi leiset mihem isah lou ham, musitna hama asuse, ahilou le ataimo ase abal asuse ama hile Pathen achungthu atan ding ahi. Gamsa hijongle, thilha sanga hijongle, hiche hi jontai, amusit, asuse, ase abal, tiho jouse Pathen achungthu atan ding ahi ti kahin phondoh ahi. Tuin, koitabang pahvui pe nom hon hin peuvin lang, insung mite lim kilahna phat chomcha hin neuvin lang tengle mipi chu ol ol a, khulang in ajot thei u ahitai. Tuin, insung minu a konin maicham luidohna phat ni ana peu tin, ama kichai chai le, nu nei jouse phat ni kila in tin, ama kichai chai le, minister pa phat kichai lou lai ji chun, minister pa phat ni peu te, hiche kah sung sese chu, vannei chang kitoh uvin lang, kei avel a hung dingdoh lou ding ahitai. Ka kana van hung kap uva, ka kipana van hung kipah u. U le nao, ka ngai, ka se, ka bonchauvin, na mel u ka hung soh kei jeh in, na chung cheh uva kipa thu seina ho jal in ka hung sam kah in. Amasapen pen a ka ngaichat pen chu, a um talou, houin a min eidalha talou le, anunga ahi acha, chule insung mite in lungmonna ka nei uva, tahsa le lhagao lama Pathen phattheiboh ka chan ding, tuni in ahung chang chang u le nao hon Pathen koma vang le ham nei tum ding tia, khat chan ni nung tina maicham tum nei lou ahin, kei sei nung chu, hichan sin tan e, kipah e. Avelin tuni khoa sopi Lalkhohao Baite ngailutna a ama melhet jing dinga songphuna kin gona insung mite le hin min pha ho jouse u hin, chule houbung mithengte ho hin, jeh veve u le nao, koi hijongleu hen, haosa upa ja um tahtah, Pakai Christna katoh khompi hou lamkai, chule social langa kilepi um tah lamkai, mi lun ja um tahtah jong um intin, tuni kho hin mi chan cheh in lemna kibol jou pon. Hijeh hin tunin in thempu hin le, Villei houbung, tunia hiche kin gon host bol a, Villei houbung thalheng in, u le nao ho jouse, ka ngailutna chibai kahin bol in ahi. Nikho pha eipeh in tia Pathen henga kitao ahin, nikho apha mong mong e. Buju jeh in, buju jeh in, in leitol a bol ding iti chu. Hilang joh a emergency na mi kichon jongle, in leitol sang in hilang hi fan joh a um in, alen nop joh ngal kit in. Insung mite vang chun kin kinei a, in leitol a kibol lou ati uva. Alung u chu lungna chang kim lou mai thei hi. Mipi dingin vang fan umna hall in a i kho u jeh hi jeh in, mipi dingin vang i vangpha jo ve ti nau hitin. Insung miten jong lungnom mona ahilou ahile lungna chim louna neilou diu. Hilang mun chu a kikhom dinga Pathen in agon ahitai ti nau hitin. Hijeh hin, hitobang phat le nikho, i gamsung u thunoh nanoh boi, boi tamna jeh jat chom chom in, ei lhun le lang i lampi u hi atammo lai tah hijongle, hiche area Meitei toh gamgi a cheng hijongleu hen Pathen in i hui veng u, i hui tampi uva, u le nao mun chom chom a kona hung ho jong lamkah tuikah imacha boi na, amun le phat a hung lhun thei uva tunia hiche kin gon hi. Hiche phat chu hijeh in Pathen thangvahna ipe kit uvin ahi. Ahidin, lhanmun langa go themkhat ahung phi in hijongle, kisuhsel in ima boina umlou hel in lhanmun a jong lhansong hon jong le in nei tauvin. Tua hi, hall sung kimanchahna phat hiding hitah jeh hin, phat jong kinoh the thu talouvin mong um tin. Program dang aum pon, akichai le, insung miten nehkhom, an kong abol ho, ineh le kichai ding ngai tah jeh chun. Phat hi kinoh the thu ngai pon, phat non kinoh jong le hen, kachom pon tin, mong kai jong le hen, aphat akichai thotho ding hijeh chun. Lomtah in kimang ute, ti masapen a kahin phondoh ahi. Lhanmun a, athum a kai themkhat kahin sei tan, tuni hin, hinkho chomtah, brevity of life. Hinkho chomtah hi Bible a tamtah vei kimu in. Description, hilchetna jat chom chom in akimin bol in. I Bible hin hinkho hi saotah ahipoi ti vang kichetna eiseipeh tauve. Mi masa ho hinkho ivet a hile, Adam khang, Noah khang kiti ho lai chun, kum aja aja ana hing nauve. 969 hingdoh chu Methuselah ahi. Adam ho chu kum 900 le hijat, kum 700 le hijat, kum 800 le hijat ana hing uve. Hinkho hung chom jep in Noah khang a chun, ipu Noah chu kum 900 pat ana hing in. Ahung che hung che le Abraham te ho khang chun kum 300 apat pat in ahung chom hung chom in. Ipu Mose khang a vang chun, adam thei tah chun kum 70, 80 ti in bou ahung kisei kit tan. Tulai jeng in jong adam thei tah, kum 100 ham ham a hingdoh ti kalval in. Tulai jong hin, hinkho chomdan hi, itahsa tah uvin jong, ihinkho uvin jong experience inei tauvin. Hiche hi kidangsah ding ahipon Bible in jong eiseipeh u ahitai. Bible a mun tamtah akimun. First Chronicles bung 29 chang 15. Bible chang tamtah lah a seh seh chu hin simdoh inge kati tunin. Ipu David in hinkho chomdan ana sei. Ijeh inem itile, nangma angsunga keiho hi kapu kapateu bang banga kholjin le khopem kahiuve. Leiset chunga kahinkho jong hi ni salim bep bou ahi tin. Hinkho chomdan hi ipu David in ana phongdoh in ahi. Bible mun dang a tamtah comparison akimun ahi, tuimei tabang. Tua lai ayo chu jingkah lai tui tabang, hote kah bou hinkho inei u ahin. Ni salim kihi tabang. Chat chat tamtah tekah um in. Hiche hi ihet nauve. Pathen lekhabun eiseipeh u hin, ihe he u nauve. Ahelou kim lou hin. Ahivangin ipi ti sei ham mihem hin. Bible in hinkho chomcha ahi ti eiseipeh vang u hin. Thil khat hung soh teng le itilnot jiuvin. Ihet kha lou lheh lheh tabang in igel jiuvin. Idam isa jiuvin ahi. Hiche hi thil tah um tah chu. Ajeh chu Bible chu hinkho chomcha hi ti vang a hi. Eiho kei a hi kum 80, 90 kidam a, itum a kimu a, kikeh thi teitei ding ahi ti kigel soh kei mi jouse. Hinkho chamna chu, eiho chu ilung u. Koimacha tutua dinga kigel khalou. Eiho tutua dinga ilah uva ahen pen jong hin. Chapkhat beh kum Christmas beh mu nge ta kinem ahi. Hijeh chun hinkho chomcha hi ti Pathen eisei uvin, ahung lhun teng ahile, itilang isa uvin, tutah a, tutah a iti uvin ahi. Henge hinkho chomcha hi nai kum, akham kham a, ahila, ahung, mihem khat tahsa hung pi hina. Atumai nu ahi jongle, achate ahung bol hina, ahung nunga a, kum 50, 60, 70 pi hung hile, ipa ta chu, aphat hitai ti lau, iti ti ji, ithamon ji. Ahivangin, khangdong cha hi ti lou vang chu, thei hi ding pou ve. Bible a chu hinkho chamna eisei ti lavin, ahivangin, Lalkho ho tabanga hi, khangdong cha a hinkho bei ijat ti uva le vang chun, akipom thei pon, akigel thei pon. A Pathen in advance a eisei pi dim dim u le hi, ahivang kigel thei him lou. Pathen lunga, Pathen chunga lunghang uva, kigel thahna nei jong kium dan u ahi mi. Khangdong cha thi tamtah, hilai vang kho hin. Anom e. Vangsetpi a thi jong um in jong le. Mi jouse kagel cheh jou pon. Khangdong cha, jinei a cha nei man lou, keiho sa jong Lhunminthang ana thin. Assam Regiment. Cha le nao nei man pon. Akihet thim thei pon. Insung mi tamtah ding, insung mi a ding chu, iti dan a, iti dan a ti. Ama pen inchen kile lou sa kan ti tia ti. Aban kit in, chate la houin mang hung kit in. Ama jong, Pathen thu a kipe mi phatah. Tua khangdong cha chu houin mi pha ngen. Kitah isa uvin. Vangset isa lheh jing u. Ka ban in Lalkho hung kit le, Lalkho jong hi akum kahisah le 1996, which means tukum October le 30 hing ding bou ahi lai. Below 30. Below 30 chu chapang cha, kum chapang cha ahi nalai. Hiti hin kum khangdong cha, chapang cha chu hi, mi chu ate chi la chu agel chi khat ahi. Ahinla Bible in hinkho chomcha ati pa hi, jingkah dai ti tabang atekah, milim kihi toh atekah pa hi, khangdong jong athi, chapang jong athi. Ti ho hi ihet nau ahi vangin, practical ahi to ding le, ilung uva kidang isa ji le. Tuni in, akisei dim dim ahi vanga, ichung uva lhung teng, kidang isa ji. Chuti hi chu tuni a avel a igel nom u chu, kidang isa lou diu ahi. I-it nau ve, ahi vang kidang isa lou diu ahi. Chuti hi chu Christian ten, thina kiti hi iti ivet lou vang. How do Christian view death? Thina kiti Christian ten iti ivet lou vang. Imu dan uva iti ivet lou vang, iti imu vang ti hi. Christian ten thina imu dan u hi. Iti ivet lou vang, khat dinga chu, it is the end of everything. Thil jouse kichai dan a igel lou vang jin, chu chu hilou ahi. Christian ten thina imu dan uva hi ipi ham iti le. Khatna chun thina kiti hi, ijot than muna thaphat introduction kan sei tan, thina kiti hi galmi tabang ahi, ahivanga josa galmi ahi ti hi Christian te mu dan. I galmi u hi, First Corinth bung 15 chang 10, kan simdohna, chang 15 na lang. Kan simdoh chu, gal mukha pen tin, gal atin eipao Bible hi. Gal sangin enemy, melma nukhah pen ti dingin kasei nom in, the last enemy ati. Melma nukhah pen chu, tahsan chate dinga i melma u hi, i melma u hi, i gal u hin, gal nukhah pen, melma nukhah pen ahi. Ahivanga chu josa ahi. First Corinth bung 15 chang 26 a chun, hiche chu Pakai Jesu Christa jal a jo a um a, vo thina namite nau ham, vo thina nagal jo nau ham. Molmong thei kiti hin, molmong thei kaithom ding hi, loupi tah kaithom ding ahi, thi thei lou kibang ding ahitai kiti ahi. Hiche chu thokitna nikho asei le. Hiche nikho le chun tuni a, i galmi u, anunung pen thina hi i jo diu ahi. I jo nau, i jo diu ahi. I jo diu ahi ti proof chu Pakai Jesu Christa thodoh chu ahi tan. Hiche a chu Pakai Jesu Christa vang chu gal jo eipiu chu no man atia. Pathen lekhabu a kisei. Achuti ahile tunia hi, phat chomkhat kah dinga chu, sap ho chun intermediate state kitin, thokitna kah chomkhat in khu, lhanmol a um ahi bouvin, alhagao hon Pakai khut a um ahi. Tahsan chate dinga chu, tunia, I ngilmo kei uva, mel hetchetna dinga lhansung i phupiu, sopi Lalkhohao hi. Eiho dinga, tahsa mel a chu khom lou ahitai hijongle, thokitna nga a, nikhat teng le tunia, thina hi kahal ahin jo ding, thina kahal ahin jo ding ahi ti. Bible kicheh tah in. Anina Christian ten thina hi iti mu ham tile, absent in the body is present with Christ. Tahsa a i umkhom thei lou ahitai, chibai kibol thei tapoi, kimu lou ahitai, milah mu thei um tapoi. Tahsa i umkhom tapouve, ahivangin, hiche chu, i Pakai Christa toh, i Pa Pathen toh, umkhom, tina ahitai. Hijeh chun ana muchen mama, mitheng Paul chun, Philippi bung 1na chun, kei a dingin vang, hoi soh hoi khat kah ding kahepoi. Ijeh inem itile, kahin a, kadam nalai a jongle, hetthei pupum hijongle, kadam nalai hile, kei dinga chu toh gasun ahi ding ahi. Tohga tamtah kisoh be ding, lalou huhsah ding tamtah kabol be, kabol doh be ding, tohga kikhol khol na hi ding. Kathi a jongle khoh, i khoh chom lou, ajeh chu Pa toh tohkhom ding ahi. Kei dinga hamthatna ahi ti. Hoilang sah jongle khoh lou, ti ahi, hetah a. Mitheng Paul in eiseipiu Bible a um, Philippi bung 1 chang 21 a chu. Achuti tah le tunia hi, eiho, tahsan chate dinga hi, thina hi iti imu uve. Leiset a ijat kibol jongle, athina kichai tai, kichai, ima jouse kichai hi, it is the end of everything tia la ho hi, hilou hi. Tahsan chate dinga vang chu akichaina hilou lai. Akichaina hel ti chu hilou hi. Lhagao hinkho, tonsot hinkho dinga lam sot patna hilou hi. Tulai kan matric pass in so so in maicham a ka kalson jin. Matric jo kiti hi, thei gol sia thei thei dinga, vannoi competitive service a thei thei dinga, akipatna hilou hi. Ipu ipa khang chu matric jo kiti chu nasatah in, ami toh pala nei kigel in, tu khang in matric pass kiti chu, thei gol sia thei thei ahitai ti le ko, akipatna hilou hi. Kati jin. Chutoh chu kahin tekah nom e. Leiset tahsa thina hi, lhagao gam kijot patnau, i tonsot hinkho, phat jong kum a kisim talou. Kum 5, kum 6, kum 10 tia kisim talou. Akhang a tonsot na, Pakai toh i lenkhomna diu hinkho kipatna ahi. Phat beh khat kichai a, beh khat kithah patna ahi. Tahsan chate dinga, ima jouse kichai hi ti vang hilou ahi, ti hi. Tunia i kilungmonpi uva isei. Jesu achaina chu, tahsa chu thokit ding, i Pakai toh kimuto kit ding. I Pakai toh lamto a i lentou ding. Ti ahi. Hijeh chun akhum khatna chun, tahsan chate dingin thi hi, atahtah ahin, athu maimai ahipon, atahtah ahin, nitin in itoh jing uve. Chukit le painful. Thina itoh teng uva ahile ana ji e. Ahivangin hiche natna pa hi temporary ahi. Phat beh khat, phat chomkhat kah ding bou ahi, ti Bible in asei ahi. Achuti tah le hiche temporary suffering, chomkhat lunggentheina, chomkhat thohgentheina, chomkhat a dinga hiche thohgentheina ithoh pau hi, i Pakai Christa a dinga, thoh tuntun a i het lungmong a, i het video ahi ti hi, akhum khatna isei nom. Hijeh chun, i Pakai Christa toh hingkhom a, dettah a, sulong hoi hilouva, i din jing ding u hi, Pathen in eideisah u ahi. Lhan mun lang khat jeh bou in Jesu soh a kah a hinkho manpa hi, Pathen deisah ahitapoi. Hijeh chun, sopi deitah te ho, dettah in sulong hoi hilouvin, pang uvin, ati. Sulong hoi louvin pang uvin. Gunchu tah in Pakai natong jiu vin. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti nahe uve ti. Hiche Bible chang hi. Solchah Paul in, thina gal ijo jou uva, loupi tah Pakai anga, Pakai toh ikimuto diu dan, loupi tah a i um diu dan, agal toh koma thukhum khat asei ahi. Hijeh a chu suhlim hoi hilouvin uvin. Thessalonica bung 4 lang, First Thessalonica bung 4 lang chu vet tin ahile. Nangho, kinepna mi, kinepna umlou, kinepna bei mi ho bangin lungthom ho le lunghem a um uva, naum diu kanom poi. Ajeh chu Christa thi ho hi, aimumil ahi bouvin, nikhat teng thokit ding ahi ti, kei lhamon ahi. Chuti ahi chu tunin insung mite ho, ilunghem talou diu ahi, ilunghel talou diu ahi. Tunin ama thi ta jongle, kagel jin, ka insung uva jong, keiho insung uva jong, minthang nathi chun tun athi tan, akingaina nei vangin, tuni geiyin atoh ga, atohsa, government a konin anu in, sum themtham akisan. Tunia jong hi Lalkhou hin, hinkho chomcha vang, eimanpi uvin hinkho chomcha ahi nge hijongle. Tunin aji acha, anu, akham kham a, themthem a, amu ding le, atin sum thei ding government in. atohdoh sa mu theina lampi pha Pathen in eipeh ahi. Hijeh a hi, atohdoh sa, atoh ga ho hi, atah a, Pathen deilam a imansah uva, insunga adam nalai cheng kingailutna inei uva, kinahsetna, kimusetna inei lou diu, kingailutna a Pathen lenggam natohna inei diu hi. Aman, eilah toh jongleu, atohdoh pa, a service a kona benefit adam dan um pa, government a imu thei diu pa ho jong hi, Pathen lenggam machal ding le insung kingailutna iman diu ahi. Lunghem hem tapou tin, adam nalai cheng lou kilungset u te ti hi, insung mite dinga achaina a lhamonna thu kahin sei. Anun maicham in sei hi insung mite dinga lhamonna taona hin mangin katin, maicham tha tong katin. Tunia hi la, tunia hi masang album ho ahile CD a hung kiding, packet kihong ding, tin sulou mi hin tunia hi mi li umlou kiti. Hoineuvin asin, jou tin ahin sah pai pai ding ahi. Lalkhohao lachoina hi YouTube ma, vannoi mite, u le nao jouse, angainom jouse, angai thei dinga, lhadoh um ding ahi, kati lhon a. Tunia hi, hiche vahchoi la, vahchoi la kiti, hiche la, kiti lachoina hi, ahin sah toh ding toh kilhon a, hiche jong hi, taona kahin man masang a. Hiche la hi, angai jouse a dinga, lunglim lou kiti hi. Adam nalai cheng kingailutna inei uva, iphatchompi uva, ahithei dingin tunin hiche la, ahin la bol jong hi, Pakai lhacha, Pastor Jangthu keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen in lhandohna kahin nei ahi. Angai ho jouse in, lungmonna le insunga adam nalai chenga dinga kingailutna punsah tahen, ti hi kavangbohna ahitai. Taona hin mong kate. Kahou le kabel u ka Pakai, ka Pathen, tuni in hinkho chomkhat nei le khoboh a kamu jing un. Jingkah daitui toh tekah hin, nisa lim ti toh tekah hin, kholjin hinkho toh tekah hin, jat chom chom in tekah um in. Hiche kum limit umlou hin, adam thei tah bou chu kum 70, 80 ati thu hin. A limit umlou hinkho ahi. Hiche a limit umlou hinkho hi nangman kasopi Lalkho chunga hin, kum 30 cha jong hinglou in ahinkho hi, natepeh na limit chu nalhing tan. Thilsoh jouse hi, nahetlou kah soh aumpon, nangma hetpehna noiya thil jouse hi, nangma hetpehna le nangma hatchungnung Pathen control noiya thilsoh hi. Pakai, ithe jongle nangman pha nasah dungjuiya chu ahinkho hi ana che ahitan. Vo Pakai Jesu, tuni hin avet in hinkho chomkhat a eigeldohsah kit uvin. Hinkho neipa nangma nahi lou kahin geldoh kit uvin. Keiho kivet hah vanga bitna aum chom lou dan jong kahin he. Hinkho neipa Pa Pathen nangma kahin thangvah uve ahi. Tunin ngai phe u jongle, che ahitah jeh in, nangma kom, nang koma dinga hung ahitah jeh in, Pakai Pathen tunin insung miten ngailut het jing dinga, hansom ahin thupi u hi. U le nao ijat hin kahung um uvin tunin hiche kin bul hi kanei uve. Tuni a u le nao hung kikhom khom ho jouse hin keima kahin, nalhacha kahin. Bolthei kanei pouve. Ahivangin Pakai nanga um thilbol theina, insung mite dinga lungmonna, lhamonna kidang tah a, lunghel puldou aban uva, nanga akilungmon uva, adam nalai cheng ho akilungset uva, nalenggam a dinga avaikon jong ding thei ding kataonau ahi. Lungset tah in nangman insung hi vil in lang, lhagao in phattheiboh in, dinpi in, deilanga lamkong a jong phattheiboh in. Pakai Pathen, ama um hih jongle lhasam chom talou a insung hi akingailut nau, khaboi adet jinga, mabana jong ahinkho mannauva damtheina phattheina boh a, O Pakai Pathen, insunga lungkham lungdon ni ahung chu, kipana hinkho, kipani thangvahna, kipana maicham in leitol a luidoh a, nangma thangvahna program adang dang jong ahung um be thei dingin, kavangsetnau chu vangphatna neibehsah un tia katao u ahi. Lungset tah in tunia anun maicham ahin sem hi, insung mite dinga phatthei channa dingin, nangman gimnam twisan kit ding hi akan lhah ahi. Tunia milim lou kiti, kilachoina hi, Lalkho a kilachoina hoinem nen bol, O Pakai. Amani kahseh seh kingaina hilou dingin, u le nao angai ho jousen hinkho chomkhat kageldoh uva, Pathen a khahdohna kanei theinau ahina ding jong nangman hin mangchan tia tunia hi namin theng kapat uva kahin thenso toh kilhon a, Pakai Pathen in hiche la hi akin nachan a nangman mangchan, namite houlimpi ding katao jong ahi. Pakai Pathen, tunia kabol katoh jouse hi loupina nangma nachan a, adam nalai cheng keiho dinga kingailutna hin su dingin, nakhut thengtah a hung kivopsah uvin ka Pakai Jesu Christa min in katao ahi. Amen. Tuin, ithenso, ilhantou la chu, keima man imu pai pen katin, nai ven chu sung sale ti chu. Aphat, keima chaina, keima phat sen jong hung hi ding ahitai. Bol khel se, khel se, val kingaina u te, keima phat sen jong hi ahitai. Amasapen in hitobang phat, gal le tol lai, thuboi lai hijongle, hitobang phat eipeuva Pathen kathangvah in, la kahin sah masangin thu neokhat kasei nom in, ajeh chu tunia kin eibolpeh pau ka u Lalkho aum talou, ama mina dinga kin kibol jong hi achaina ahung hi tan. Ama mina aji hina kadindoh jong achaina ahung hi tan. Kagel a ahile, tuni hin, mihem kigel in kalung among in ajeh chun, nidang phat dang lai chun, go le dai akai a, go ju jongle, ei insunga lungmong sel a kium in, Ama changseh a, hana, go le dai athoh dan in kagel jin. Tuni nikho in insung mite lung achim sel in, akicholna ding mun kasempeh uvin. Ama jong lungmong sel tan tin, insung miten kajo chan uva kabol thei sun u. Nang dinga kahin bolpeh u ahin, nang jong lungmong sel in um tan ti chu chaina kasei in, molmo pen tah hijongle hiche la hi, kei kilhamonna ding le insung hi kilhamonna dinga kahin sahdoh ding ahi. Houlimna, aban ban a hi houlimna hi insung ding ahitai, masapen in insung mite le pute, tichun Billy a pute ho, nangni hi, tuin ban ban in houlim dingin phat mang ding kahin kou e. Thusei, seithem lou hijongleng, kipana jal in, chamcha kahoulim nom in. Vangset ni hijongle, ngeilut neitah a hung kalsong sah lhunga nu le pa, pi le pu, loi le pai ho nahiuvin. Ngeilut neitah a nahung kalson jeh in kakipah uvin. Nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuni kin kigong hi, nangho hung lou henlang hile, keiho insung mi seh seh imacha kabol thei lou diu ahi. Abana, tuchung kin ahung kigon a hin, kei sangin kanaote ni ahin, Bangjang a kapa ngol lam ahin. Kei sangin angai le khohsa jo uvin, tohna than lang hen lang ti jongle, alamkai uvin. Kei hi kalhahsam jeh in imacha eisupui pouvin. Hitia thilpha bolna chung uva Pathen in phattheiboh uvin tin. Hiche kanaopa thu hi seithem lou hijongle, chang khat chang ni seidoh ding kanom in. Ahung thi thi in, i kati hita, kaban khat hi kisah lha kabang in, tuchan gei hin, apul kadou in. Katha kidudoh thei poi, hijongle, Pathen thilgon chu koiman akipel thei poi. Tua mabana adalhah, a insung mite, aji acha ahin, a insung mite, Pathen in lungmong lhamong in eikoi tauhen ti chu, chamcha kahoulimna a chan chu hitante, kakipah in, tuin, tunia Minister a ipanpeh u, Reverend Jangkhun, Lay Pastor pa hung ding toh in lang, kipana jal in, hun khat kasilpeh nom uvin. Insung mite, hung ding toh in, pu. Keima sei jong jong tan tin tin ka in adang ho. Chang khat chang ni kasei. Tunia hi aum talou. Haosapu in, tong la hi. Adei tah a kisa, amasapen jong ahi jeh. Tunia tilouva ama koi seilou ding ahi ta jeh a hi. Ama geldoh ding na dingin point khat kasim nom e, Haosapi hung ding toh ahi. Haosapi ahi jongle, tu nang ni na. Hello. Kipa umin tunia. Bu le dai dai han ami jongle sah le lhang a u le nao sopi. Chutah le houbung lamkai ho ahin, Pangjang langa houbung mite ho ahin, Ujit Khogei a ahin, ngailut neitah in, silai mun a in kikhom thuseh in ahile. Insung mite dingin kiphatlam aumin, nachung cheh uva, Pathen in phattheina boh tahen. Kei jong houlim lou ding kati ahile, athi ni in chung kalung na achim poi. Ajeh chu, hilanga nei na nga nao ho, phat ho na gei sang tan chutah le. Ahin kilhonpi sepai ho jong chu kile gam te hi jeh u chun, phat jong kala sao thei poi. Kahung lhun nau kong, lampia kahung nau chanchin bou chu jong khat kana sei. Ka naopa chanchin hi chang khat chang ni jong le lung na chim seh in kasei doh nom in ahi. Ajeh chu tuni tailou ama chungchang thu ama kin hi, insung miten jong kihung lou te hitai. Ka gel a hile. Ka lung jong akidang in. Lungdei ka kipeh nana vangin, ka kum le ka kitim jou ji hin. Sopi u le nao ten jong gel leu hen. Tulai hi bang, buju tai kai nuia kin le tong na bol ve tin jong nei oimo hih uvin lang. Ajeh chu keiho hi mun chom cheh a um kahi uvin, tu chom hung kisukim peh peh nauva hi ipi ipi jong le. Kin le tong te ho hi boldoh dinga kahin gon hin nei ngaithem uvin lang. Nei ngailut nau, nei khohsah nau hi ka vet ding ahile. Keiho insung imacha hilou. Kiphat lam jin, ka chung cheh uva. Na mel u kamu jongle kamu lhaset jin akah kum le. Ka nao ten eidalha ta jongle, khosung, houbung sung ka vet ji teng ahile, mu kasah in. Aloi apai kamu ji teng ahi jongle, ka puna jin, ka lunggel anom jin. Insunga an neh khom, tui ton khom, na ilhat khom ho kamu ji teng ahile. Anom jin, adehsetna, phone dunga lim te ho imu ji teng ahi jongle, jan khovah ding din jong akilhisoh jin. Ima bol te ho kinei pon. Ache masa anungsa jo hitauvin. Ahing nalai jeng hi. Ithi tah a um ahitai. Puldoh uva hinkho iman diu ahi. Ka naopa hi ama hi Saikul a peng ahin, hilai kum lhun jou uva hi, aneo pen pa Boilen peng pen ahin. Ama pen jong hoitah a kahe ahitai. Ama hi, iti sei da. Aneo a chu aneo, aneo kong king jeng, ama hi abon dan dan chu tah lel val jeng. Ama hi chil va dih deh. Hung khang len in tin ahilou le. Service in kimun tin ji le cha hi nei te ti jong hi ana kigel pha lou. Ahinla, phat ahung che che in ahile ama service ana kimu tai. Aizawl a ding kana chena dinga jong hi, kei jong kahung kimu be ahitai na ko. Insung genthei dan chu kapa lou seh seh ana kiti pen ahi. Chua chu a u teni hin keiho kakihou uvin, hitia chu achin ding kham kham ho jong kagonpeh uva insunga. Hitia chu kana soldoh uvin, insunga khat le ni a pu jam ding ho jong jong a 1000 na kithopi uvin. Ahile ahung lhun a hin result kangah uvin. Ahung pass chun ama hi akipah behseh hi. Kahung jao tai ati. Ama hin kisei, tu chu apatna pen a kibolna lai hin kahung pass hi. Kilah ta in tin, aban tin le kitry kit ta hoi jo pha jo. Khat tante tia hi ama hin angaito, keiho hin kanu, insung te ho hin kibola Pathen in. Khuchan gama nursing a dinga written na gatou ahin. Neo han nang in jongle Pathen in nanga dinga agon in tin, lunglhaisel in kisan in tia hi keiho hin kana tilkhou uva. Tia chu kana soldoh ahi. Ahile training a che ding kon a hin kapa koma hin, He pa, sepai kapang doh tai, sepai panga kache ding tai, training bol a kache ding tai, ti kapa hin. Ipi sepai, ina nop tai, lekha sim in lang ina um kum ta, ati. Tuna hitabang ama in, huisin a chan chu, nung hin kagel gel a chu, kasuhtoh jing ding ahile, kanung hi a-oi thei jing. Solou ding kati vangin chun ahithei hi, nei ngaithem in lang. Ahile, ama hi, insung a hin kium cheh hen lang hijongle, isopi unau, u jakah jong hi, ihin dan jat chom cheh cheh. Ilunggel hethem ahiloule, kisei da. Akihethem tu hi kium hi, kihetsoh kei diu hi. Ahile ama hi, sopi u le nao chu kingailu cheh ahin, ahivanga chu amihina cheh a chu ingailutna jat chom cheh ahin. Sepai ahung pan jou nung jong hin ama insung la ngaivetna hile, training jong chailou lai in insung ahin pohsah. Tin chun, in hosah ding ahin kong in, in hon choh ding ahin kong in. Tehse um ahiloule, chapang um ahi e tin, gari ho jong choh ding tin, ti chun aban ban kahung kithoh khom in, kahung pang khom in. Ahile, amasapen a hi, ahung jinei in, ahung jinei jou jing a hin. Kanu le kapa hi phat chomcha hijongle, hilam thuboi laboi toh, kholanga jan ing kati, lung nachimset in jan ing a, hin apui lha kit ahi. Kanu jong ajan in, kapa jong ana bol ajan, aha ajan, jan thei toh ma ajan, tale kanao neosi. Ama jong jan thei toh ma ajan ahi. Insung te jong kathao ase poi. Ama jong lung nachimset in ti. Ahile khosunga dinga hi, ama hi chuti hung doh dinga hile, khosunga hop ding lou le ai ho, ahiloule ngaichat ding ho hi themthem ahin pu jin, neh thei jong ahin pu jin. U le nao chapang ahiloule tehse chat mo ho jong ama hi angailu in. Kei sangsang a nang jong nahet diu ahi, ama hi. Anei lou jongle hol a, ahiloule agenthei khat kithopi. Hitabang khankho hi khat chu ahi. Kholanga kana tohna jong ama in phone in bol chu, "He o, 500 in thot, 1000 in thot o," ti chu, ipi din, ipi bol a ham kati le. Ama chu recharge in kap pe in, ati in, "Kanei lou hi chu o, he o," ati chu. Hichan gei a chu nei hijongle ama hin ahol son kit na. Asopi u le nao hen lang aloi le pai dinga hi ama hi kisong jing ahi. Aloi le pai jong ahouvin, aloi te hon angai thei, insung te, khosung te ding jong thong hou he jing, kikap kap hen lang peng peng jongle. Ama hung le hin thei kit ding jong chu ahi tapon hijongle. Tuna hi keima hetsau hijongle. Khatvei, achaina mong mong a dinga keima lung nachimset a kahin sei hin tin. Tuin ama jong kidong hen lang le, hin nom nalai ding katahsan. Ajeh chu, inchen hin sem pan lou lai, training nung ahin chai pan a, lha thum bep quarter a um nalai, hitabang dinmun chu ahin. Kagel vang hi, kagel lha thei nai in kei ti ti. Insung te lou, kagel lha thei mong mong hi. Ahile, kahung potdoh tu chung kahung vailhun jing jong chun kapa in, nanao lang iti hin ahol nalai hin, insunga kapa chun hesoh kei ding hin, tahsa tamlou hin. lunggel poi. Hitia ama in thudoh ahin nei ji teng un a, ama masanga kei kap ngam ji lou, ilung sunga hin pohna nei tah kinei ji. Atunu koma, napa la am, ati jin, akah na hin hol jin. Iti ho kagel ji teng a, ha kasa in, na kasa jin. Hichan geiya aman hung agel hi keiho hin itile, athi a hi akoi thei ding ham ti keiho kahin gel uvin ahile, ama hi lhan sem jou tengle khatvei lhan mong mong a hung pui u ti vetsah u le, tahsan tante kati uvin. Ahi tia chun khatvei ni, jan hi khatvei ni a chun, ahile iti pat diu ham ti hi kahin gel khom tauvin, ama jeh a. Phai a iche diu ahi, aman thupui le pui jong ahet pha lou. Phai a iche diu ahi, apa, kigong in kisil in kati ama. Thanom tah in ahung ding lon. Akisil thingsan a jacket ahin keh a. Lamkah tui kah kadon ding atin, bottle a hin tui gei gei ha akigo ding ama. Ahile, gari sunga hi, kalut le tah ati hi nge, iche diu ahitai, phai langa. Bazar kai a iche diu kati. Ahile, bazar kai a che chu lamto hi, khuna lang kahin pu uvin, ol ol in kahin to, ama ma kihei le le. Ahile lhan banga kangah phat hi kum diu tam ati kit. Apet na chu kanui ajah vangin chun ale lam khat a kalha jong ase. Ahile kapui uvin lhan langa katoupui uvin ahile ama jong kihei le le. Hiche hou neo lhan ahi, kate in ve, kanu toh, kanaote ho toh, kache u ahi. Ajuh le le ti kon ate. Natahsan tam kati na hi lama, thipchan na ti kon. Alhan sung chu asuh le le ti kon ave le le in. Ave chin thei lou ham iti ham, hoitah in ave in. Che taote kati jong ading dan in kati jong, akihei le in ave le in, koi kah chu ave le le in. Um sot te kati le kanu jong, ading chun um sot thei tapon ti chu kahin pui uvin kile taote kati le, kahung suh u le, alhanga ho koi lhan ham ati, kapi Kim dinga hi chu o, ti hi ta o ati kit. Ahile kahung suh kit u le vei langa kapu Tonglal lhan, kachu kapu Tonglal lhan ahi. Hou neo min pa lhan ahi kati kit. Thi tam le Pu Tonglal ati kit in ti chun. Lhum kei a chu pa cha chu ko lhum kei. Ka pa ma chu atahsan dam, atahsan lou dam bang kahe poi. Hichan geiya insunga hitabang ho hung ji dinga hi athuh dan ha jin. Ama hi itum tah, hon tho tah. Midang banga, sopi dang banga ahilou le. Ingolsah a ju le sa, sepai apan banga ju le sa, amol a ahilou le. Khamthei bon mi jong koi ngai in mama jin. Lunggel ngam tah jong kanei, kei ti. Sopi, pasal chung chung hi ama in chu alai in, ani lai in, jong le. Ama hi. Mi lungmon athem in, ahilou le, mi tilkhou athem in. Tuni lua, insung mi, a u le anao in, insung. Bol thei kham u hiche, lang insung kahin tonpi ham a jong nom sel in, choldam mei, tin lungmong sel in. Tua pat na hi ama hi nge, i lunggel, lungsung ahilou kah kong chun geldoh na kong jong le ama mina hitabang kinte ho ahi kikhop kit talou diu ahi. Hijeh chun ama chunga lunghang hase ahilou le amuisih jong le ngaidam tin hase tapou diu. Insung mite jong, ama in eidalha ta jong leu, hita chu aji in acha in, hita chu ngailut anei tah kei hon jong kakibol uva. Insunga ngailut kipena dinga kathilgon te ho jong hi, bolkhel ahi jong leu, min eingaidam uvin tin. Tua sanga hoijo le phajo, insung semna a panlah hung theina dingin hoi neo le hoi. Pathen in hung boh hon tin cha le nao, damtheina pe in tin insung hin sem le. Khosung vengsung houbung sung jong Pathen in pe in tin. Hichan chu tante keima seinom, kei jong kalung na achim hon in anom sel tan. Achung cheh uva tuni hung jouse achaina in kangailutna salam kahin pe tho lhon in, kakipah e ti chu kahin phondoh ahi. Keima phat chaina in tuni kipa thilpeh insung miten kapeh nom khat le ni um in, youth te ahin, tah le artist, tuni artist a eitopi teni u ahin, amaho jong kipa um in achung cheh uva kipa thu kaphong in, vahchoi ngai tah isahpi hon teni jong, a-o hon jong angai jin, Pathen min bana jong, angaina pi jom jing hon hen lang. Tah le khosunga youth te jong kapachat lheh jing uvin jan hin, gimtah in ilhum kei jin, in langa hol eisahpi uvin. An neh jou, imut phat chan geiya chu apuipi u ahin, ahinla gol le dai kai jeh chun hilanga tu jingkah in eilhoh tou kit uvin. Nachung cheh uva kipa thu kasei uvin insung miten jong. Hijeh chun kajo kham kham uva, nachung uva kipa vetsahna chu themkhat chacha hijongle kahin pe nom uve, hung doh uvin abon. Lamkai ho. Vannoi leiset boi hen lang, lungtin gamtin a, lungdon tijat um lang le, Pathen mi lungset a cheng uvin, tunin, gol le dai kai hen lang, hilang le, itobang kin loupi te ho, mu thei ding, bol thei dinga Pathen bol jiuvin, masapen pen in, itobang phat phai chu Pathen kathangvah e. Chuteng le, tunia jit le ang kalsong, u le nao, chuteng le, artist te ni ahin, chuteng le, adang dang ho ahin. Laimun a, dong lai tah a, itoh ding tham tampi nei dalha uva. Hung kalsong uva pang te lou hin la, mu thei jing ho, hung kalsong jouse chunga kipa thu avel kasei ahi. Ino chunga, no ho, Pathen kathangvah e. Tuna, asei nom ahile, kei hi apute mong mong kahi, sung ma dinga, sung lal lal dinga ahi. Ahivanga chu, ka u te ho hi ahung kou uvin, ka u te ho chu mana pa ding hi, kei hi LP kahin, ahi amu diuva chu tuna hi, u te aphat kan diu kahin. Ka ngaito le, tute tamtah kinei na, ahivangin, hiche Soubomang te, Southang te hi, neokhat kining ma chi le. Tunjang le Southang hi, agu han lai na hi, aneo han lai a hi, amu le pa ni la ahin tan. Ama nu cha hi, khu kha bian la, khu kha hon la. Gu lang um ni lai Southang hi, Assam dai pa lai hong le loi. Chu chun, a u le nao tang hin, kule yan pute, chiang vin, na pute, a usate hi vin, chi vin lang, na ji ding ka kihol lang, na ti ka ten tan so hi. Ahung le, chi ka naonu, ti ti hi, an cha ta. Hung chiang han tan. Hung chiang lu hin, Southang hi, Assam Rifles sunga jong hi, tua hu ti vang, mi ching ta, hu ti la jong, se ngai ta, mi ching, mi ching, mi lung het thim ta, mi khat ni hin. Hung ti chin ahile, cha le nao, mi da thon le hin, step la konin, alung giat ma cha, hung thei ta lu hin, hung ta, kun sang gei, kun, iti hon, hi. Ati le chun amauvin keiho i jom nau hi khang ni chan na hi ta. Khang thum chan na hi an ta nun le. Abi bit a free gift bol ding ta hi i sum ya pu na vangin. Pathen thasah lou in tin. Tua ka tute ho, Souboma ho loi, Lalko ho loi, Jangboilen ho loi. Hung chan ho kanin pu chan na kimu na la. I ti dang. Insunga, ye la cha. Ya kai, a dong kong de hop tiang lan, ama u cha nge ko, kai ma cha chian bu tiang ap ta ko. A chom chom ang ta men te pam de jing. Ahin di din, tuni, hiche ka tupa Lalkho hi. Aneo a pat na ma hi. Chapang se ngai ta. Tiang le. Khosung a jong, agolpa toh kilahna dal lou lai, dal lou lai hi. Tute ho tampi um lang le, hiche Sothang chate, tute ho jong, Pathen chom lang hi tu. Sogomang a pat na, aneopa, Boilen chan geiya hi. Tu chan geiya hi khosung a. Ichan a mi mo in, ichan dang mo in, ichan gu in, ichan don, ichan e ti. Tuni chan geiya ti lou kai hi chun. Ka tute ho jouse chunga, pa thu sei na hi. Mi tamtah tu cha ni in, lungdon le kana, skel le lunggimna nei in, ahivangin. Pathen jal in ka tute chunga keiho lungdon imacha ka nei pouvin, tuchan chan a hi. Tute toh hung khom uva, cheng hung kai uve ti hi ka support lou lou hin tin. Tu chunga umlou pa hi, Pu pa in, tia kan sei lou hin. Athi jang sei ahipoi. Lekha simna hi, agolpa na chi kha, achi kha ve ja pon. Spain le, hite golsetna jong hi, agolpa noiya chi kha pon. Sulkena jong lolhing in, hite golsetna jong lolhing in, iya ka lolhing, lolhing an to mu pia, i pon man hin. Ajo a, he na si ma ba, pa hin sepai pang hin nom lou hi. Sepai pang hi uvin, thil dang man jong ngaitun, kei sepai ka pang, ka pang a tai, ka si hin, ai, chun, insung mite ho chun, insung han, he su i chun, na pan de hi an ti le an pang kai a, iti ahi in, ahivang chu tong program te ho, i ho sim thei pon, Pathen in, a kum na lam ti a gonsa hi chun, chi hi hin, koima cha koi mo pon, koima cha si to pon hi hin. Tunia, Pu pa hin kasei hin tin, kum abana hi ngaito le, ama thi chu chang ahi, aja pa jouse, apute jong, houbung mite jong, hoilang a pate ho jong, kilungdon a, kilunggim a, ipi hung tile, katupa, athi vang a, aloinu umin, achanu umin, iti tam tai. Lungdon a le, ilonna taona kibang mangin Pathen in. Phatna jal chun lungdon le kana, itona sung chona chun, kipana loupi tah in Pathen in tuni hin. Ama lhahsei ni jong kasei lou lungdon chun. Hoineo jong an gel pha, an gel them in, teng le katupa Boilen an gel them in. Kana lungdon tamtah la chu tunin. Hoineo chungchang thon lang, katunu chungchang thon lang jong le, kalungdon ti pouvin. Hijeh jongin Pathen kathangvah e. Tile tunia hi, tute na mata keiman kapeu pouvin, kabol peu pouvin, kangaito jin le kalungmonsah jin ahin. Tuni hin, chulai kit na, hung lunggim a, ijakai a, mi upa Maboi ahin, chuteng le anu Niamthim ahin. Bolpi lam kathei, kanei pon, is John na. Kun senior cha cha le kaba pi dong ni. Hichun, Kimboi nom le, hung bol lang. Tute nu, nu hi, ni nu hi, bu ka secretary ka pu hi. Chuteng le, kachapa Nabunjang phat chi pa ka bol na ti chun, aman a phat mong in tin, keima si nung chu, icha chu tante. Chang chu ka thau ni na nei te nge. Pat kipah tah a phat pha eipeh uva i Pa Pathen chu thangvah in hen lang. Ka pa in asei jal kei tan, kin tampi sei ka um kati, ka tute hi phatthei ka boh tu ahi. Tua pat in, Pathen in phatthei naboh uvin tin, nati nalu jong damsel in tin, sum le pai nahol uva jong hamphatna navangphatna Pathen in nachung uva pen tin, kana gel hi sona vang um taponte, nang sung hi kivah a seidoh nom in. Ka tute ho sese hi in, ka ni ahi in, ka thi thina uva hi, hoi hi jongle, bel khat kipe khat ti chu, keini nupa lunggel ahi in, ka nu jong boudoh da tan kati, kei ka chang pe tan kati. Hung dingdoh hen lang, tute ho sese hung dingdoh vo. Aban teng le Kimboi. Tua kum le tua ho la tu na tu jong chai ta lun tin. Ni na ko ki na ki ngaidam tin. Ma ta tam tu ba le. Kipa umin, insung mite le pute phat kichai tai, abang hin gollhang nam khat in vahchoina hung sapeh le, pa uvin te. Nupate, houbung, khosung haosa, kahin seilang dungjui chun, banban in hung kitol u talou chun, ante. Kipa um e, tiu tin, ajeh chu phat kilemchang tah Pathen in eipeuvin, tuni ichapau ngaitah, lhansong hondohna mi hijat kikhop thei u hi Pathen loupina ahi, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Ani channa in Reverend Doctor Janglhun, tunia Minister, Pastor pa, kin mel lom tah a eihin bolpeh uvin, ama chunga kipa thu kasei in ahi. Athumnan, kho le veng a eimopoh teu, haosa ho, adeh a, tupa, Lulun, Haominlun, ama jong kaga minphah in, kho le veng, kitup vecha eivaihom uva, kin le dong chelhah thei u hi, nungah gollhang ho hin, atong tham ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Chuban teng le, tunia kin kibol hi, kei gel dan hin sei ing kati. Kei gel dan in, ichapau, Lalkhohao, aum talou ama hi, insung mite hon, puldouna, thilonna, ina nei uvin, nangho keu nei pouvin, keiho jeng jong, keima dinga jong, kacha ahi, chule kamahpa ahi, kei jong eitongkhan, ka insung jong atongkhan. Hijeh chun pul in adou uvin, ilhiu nalung in ahi, alou theilou ahi, tin jong kapul kadou mama jengin. Hijongle tunia ithilbol u hi, puldou ngahna dinga ibol u ahi, tia ilah diu ahitan. Khut khat a dinga chu ahinkho thusim jong achaina jong hung hitan tin, tunia ibol u isei itoh ho hi achaina ama chunga dinga hi achaina hisah tadiu. Athi amang thu a hi iboi boi talou diu. Malam hinkho kalsena lam joh a hi imasot tadiu ahi. Chule, Themchoihoi pi ahin, Themchoihoi nu ahin, adeh a chu pul kidou cheh jongle amaho ahin, amani dinga hi nadehset ahi. Hijeh chun tunia hi keiman katem u ahi. Adan khat a dinga puldou ngahna inei diu. Puldou hi akhonna isem tadiu. Chuteng le lhan jong melhoi tah in mellom tah in isempeh uvin, lunglhai aum mama jengin. Ama jong, athisa, amangsa hijongle, alhao lhao ma hile, hin ve le, lunglhai lheh inte, lungmong lheh tante. Alupna lai tah a, lhan isempeh uva, melhoi tah a ibolpeh u ahitan. Phatecha isuhtup chet u ahitan, lungmong sel in, tua kona hi, inchen khosah hi itile kisem hen lang le mi kipha ding ham ti pa hi thupi pen a igel diu. Chapa Jangboilen ahin, kachanu Hoineo ahin, cha ni nanei hon ta, hijeh chun namalam hinkho diu, iti kihei hen lang le mi nei mi nga kiotchat lou uva, inchen kasem thei ding ham, ti. Phatecha igel phat na, gam thah, lam thah, hinkho thah, phat thah, ilut u ahitai. Hijeh chun, tunia hi, ila choinauvin mil ni umlou ti jongle, tunia hi, achesapa hi, mil a, aban program, ihinkho diu, ahing chengin, ihinkho diu pa isem diu ahitai ti hi, achaina a kahin sei ahi. Chuteng le, tunia hitobang kitongdoh hi, insung mite nahung kilungto uva, mellom tah a, alhan nahin tundoh u hin, chapa Soubomang ahin, chapa Jangboilen ahin, chule anu le apa ahin, nahung kithutoh jeh uva hitobang nahin boldoh thei u ahin, hichun nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nabol hoi uvin kipa aume. Hicheng chu lhan chungchang a kahoulimna hin tin, Hoineo dinga api, anu, anu ti taute, api, ama pi chet chu vang aum tapon, api Len in, kala choi ahi, kadamlou jeh in kasadoh thei poi. Nin simdoh peh beh in ati. Hiche kahin simpeh ding ahi. Ngahleihoi dinga abolpeh ahin, apinu in. Galthang thimthun kajai. Lungjon thing bang kasangin, lunggil guikhao bangin kadinge. Ikal nga lala, thing bang neisun tam. Choitil laitan sanga so ding kagel mon. Nung lema kajin kahan. Natoi tongdam nem anglai kase tai. Singsung mi cheng toh khelkong tui bang kavei tauve. Singsung mi cheng le phunggol u mi chengin nadou lhan janglum sung katunpeh ui. Thaolha mu bang selou jeno, chung Pathen koma kaijin hinlan lang singsung dai bang hin phi tan. Nakhum lhana monmo deikai janglum sung kumkho sotin mang hon tu, chungthang vana nomin choldon lang luipi gal neina namtu tauvin. Neosen na angkoijin lhahna banjal chibai kahin bol e. Api Nengkholhing in la sempeh ahi. Keima tah hung jou inting, hung sadoh leng ati ahi. Ama adamlou tehse tan jou tapoi. Hiche chu kaga sei hin tin tuin, amasapen in kaloinu hi akeng adammo jeh in Hoineo nu hi alha ache lele. Kabenu hung doh intin, chapa Soumang le Themchoi Hoipi hung doh hon le chun kipa um te. Kabenu in ponve khat le ponsil khat hin simpeh intin, tuni kin bol chung uva hi, anupate hinan kakipapi uve, kahetpeh uve, ti vetsahna chu, kahin bol u ahi. Chuteng le, Boilin le Hoineo jong khat in hung dingdoh hon tradition phan. Boilin hung lou ta. Boilin pul ngau ma. Amlou le, kha, Mangboi nang ga ting te. Ai kha, apu Khupau mang te se hin, kei kong thei tapon, pu te phatthei bohna. Tua pat adam thei diu, phatthei diu tia pu in, pon ahin thot hi in, sang ka sim pu in. Kipa umin keihon kahin bol thei sun chu, chu chu hin tin, kasei bangin tua konin, Pathen a kingai un lang, chuteng le, chate naote ho, ahung khanglen ding ho, lekha sim ding, tulai hin, kasei be che khat le, themjil lama jong chate ho hi, hatah pui ding hi. Chate lekha them lou ti chu, tulai khantou khang hita, tia chu, mi lah a lha thei lou diu ahin, katunu Themchoi ahin, katupa Thangmunhao ahin, amani jong education hoitah anei thei na dinga, anu apa chengin mo na ko hin, a techa malam hin koi kal seva, mi pha te na diu ahi. Ikiham bol diu ahitai. Achesa, igeldoh talou diu. Tuni sung kiphut hi, puldong a na inei uva, imasot ta diu ahi, tia vela, achaina kahin sei hin, keima houlimna, ichan chu tante, kakipah e. Tunia chu houbung phat hi koi koi da thei hin. Ajeh chu kei kin thempa kapan le avel vel in kading tan, min jong eimu chim tan tin. Chule assistant pastor pa hi tuni kin neite dinga apupa ahi kit le, pupa dinmun a um ding kit tan. Just koi da thei hi ti jong kagel le, ahivangin atin chun nga ta jeh chun. Ijou a kasei lhinglel ho, u le nao, houbung hina, Mi chan cha kilem jou lou ho chungchang hihen lang ipi jongle, houbung min chun chomkhat thoulim tah ti tia, phat jong umna le hung din doh kit ahi. Avel in houbung thalheng mong mong in tunia houbung member ho, akhonei ho chule houbung member hitan kilem sese hijongle, village te kahina ma chu, jingkah taona manga, hung tem le kipel mot mot na morning, jingkah pha chang kiti lou, kei hi kakivet to hi kakilem nau ahi jeng. Kahinau mong mong hin. Hei, u le nao, nacham tam na mo tia chibai bol a, mi kaho so so teu kahi pon kahinau hi. Akiletsah jong kahi pon kahi vang a kahinau chu chu hin. Kamu hi keiho dinga good morning ti toh tha ahi. Mi jong nei hethem in ti kahin sei. Hijeh chun houbung mi ho chu kilem hijongle, khovel ho, u le nao mun chom chom a kona ho ve he vel in, thupi tah in kilem tah hung din doh kit ahi. Village a hi khat veve le kin kanei jiuvin, kin neite in, ama phatsah dungjuiya koi khat man koulut jiu le tunin, mi vangphat nao khat, Nu Neijoisi hi, ama ala sahna live a, chu album a ahilou le YouTube a mu jing kei nau te le live a sahna, tuni kamu masat pen e ti, tiu te tiu hin, kei jong, kei vang se second time ahitai. Koi koi tabang tuni hi, ala sahna, YouTube hin vang tah tah sahna kamu masat pen e ti, kut tu ti. Chi tamtah um ahi. Tunia, ama la sah live a na jao hi ho dinga. Ticket ka ngailu vai vai i jao thei hi i vangphat nau khat ahi. Tunia kin neite hin kou ahi. Kipa um ahi. Kei vang se la khat classic ran dia environment thua kikhop nau khat chu kana ja khat a. Eimi sunga hin artist tamtah um jongle, iti sei da live a jong sound system i ko le adjustment ngai le la pu henga khong no ja hi mi kikhat thu ahi. Kon khat in sound hoi jeh a kona a nge jong chom na le, Neijoisi jong hi masang lai pu pa te khanga microphone le ampli le loudspeaker mai ve ho, mixer jao lou ho, khang hi jong le khong kana sa lo ding ho ahi. A ngei mong mong in, i thei hen lang pha jong um tho nan, conductor pa hin, ala het jousen sa sa jong le pa. Chu to lom chu le ko tin. Tunia ama vahchoi la sahna. I hung pan kha thu hi houbung jong vangpha kisa din. Mi tamtah live a na la sah kha lou jong jeh a chu. Hichun houbung i hamphatna khat ahi. Ti hi kan phon lou ahi. Aban tina, Saikul gamkai a idol i bol uvin, village ten title ka la uvin, chuchu Ngamkhanthang hi ahin. Koi adang dang ho, mi u, adang dang ho mun chom a kona ho chun, Saikul idol a, idol la pa, live a la sahna tuni amasapen hi tong nom mai thei u hin. Ahung ho, idol, Saikul area, idol la pa, live a la sahna, amasapen ho dinga jong chu, ahung ho dinga jong na vangphat nau khat ahi, ti ka sei nom u. Keiho dinga jong chu, ka kithang nau khat ahin. Pathen in na vahchoi na sah lhon na, na ol lhon mangcha jom jing in tin mi tamtah nunglai suthou jing hen. Keiho hi thusei mi kahiuvin, preacher kahiuvin. Preacher ho hi, itobang kakium hoi a tiang le, pung makhai pung khat vai tah thusei lung na tai sei le kal a khat in khole man tin lou. Thusei pa sun thiam ei thiam lou nung helou. Ngei ham ngei lou nung ai le helou mi tamtah um ji hin. La vang chu minute 5, minute 4, ti ho, la kisah kah sesa jong hi. La in music kiti la in mi nunga na toh dan hi. Keiho, preacher ho, thusei ho sanga nangho ministry hi loupi jo hi, phatah na manchah ding u, Pathen vahchoina, mi lunglai suthou dinga vahchoi la na kimanchah jing diu hi, kahin sei to nom ahi, kahin ti nom ahi. Tunin, Lalkhou chungchang thu tamtah sei ding um jongle, houbung hina in sei ding atam pon, atam louna ajeh chu ipi ham tile ama hi, ajona kitna um pon, aphat louna um pon, houbung record dungjui vena hile ama hi, aneo a kona, apun jong sei in, achom jong sei tai. Mipha hi, sei ngai hin, ijeh hin, i um mama jing hi ti kala chu sei ding um lou. Kihom thom mama jing, ki mama jing hi ti kala sei ding um lou. Mipha hi, hijongle, Pakai Pathen in, adalha insung mite, malam khan phu ding, gel jing in phattheiboh tahen ti chu kasei doh nom u ahin. Pon khat chun houbung tile, houbung in thilpeh pe ding ngaito u natin. Women Society vang chun receive la khun pe ding lou, kipe diu ahitai, kahoulim lou ding ahi tiuvin, ape tauvin. Department dang ho jong abol le bol tan tin, houbung hi abahkai dang ho, abahkai adang ho chu houlim lou ding ahitan. Houbung in, kilolna kinei ji hi, golhah golvah ho bou hin, hitobang kin ho hi, atahbeh ana kibol kha behseh lou, gift ana kibol kha ji pon. Kagel uvin ahile, thil jouse iman u hi gift ahitai tia kalah a jeng u ahi. Avai man um lou hela, houbung property jouse iman uva, kin alolhing jeng hi. Ipan nau hitin lau hitin, lungnom mona nei pou hite. Ito chu kahin sei thei hin tin, Houbung a kona phatthei kaboh nom u chu, phatthei. Pathen phatthei naboh hen damthei uvin lang, malam a nakanau hi kipana tamtah Pathen in nahin sodoh peh tahen ti chu. Houbung langa kahoulim nom nau hitan ti kakipah e. Asapen in tuni phat le phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin ti masapen in, kipa um in, ichennau Manipur sung mun chom chom a boina le lungkimna lungdonna tampi um jongle program khosung khotol haosa tah le houbung insung mite kijahkhomna dungjuiya tuni nikho a Lalkho Baite ngailut songphona kin gon, ana kifix chu Pathen lungset in, tuni jat chom chom in, eisuboi thei u tampi um jongle, tuni in kin gon hintah in mang thei uvin jouse hi, Pathen umpina, Pathen vangbohna ichan jal uve ti khet jeh in, Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Chutah le tunia Lalkho songphona kin gona hung kalsong, u le pa, u le nao, mi le gangte ho nabonchauvin, sung khotol haosa hina in kangailut nau salam kahin pe ahi. Haoneo thu hi, injo insung mite hon nang seisoh kei tauvin ama hi. Kei jong ana kijinei kei jeh ahi jeh hin, khanglai hinkho hi chang ana kimang khom man in ama hi, khanglai society ngailu, khosung ngailu, houbung ngailu, tah khat, chapang khat ahi in, ama hi, injon jong sei tah in, keima kapa tah jong, ama hi, ahinkho ahi in, neo lai jin, ama hi, Thangkam kiti ho hi ana ha bol jin, kacha chu cha hinkho jongle kapa hi hung pi cheh cheh jin ta chu, lunga. Aneo a pat a hi Pathen khohsahna neitah, u le nao jathem tah ahi ti le hi, mipi ti ho het dinga kahin phondoh nom kit ahi. Tuni hin songphona kin gon hi, mi in sum le pai tampi nei jongle ngailutna ajao lou le hitabang program hi kigongdoh jou lou ahi. Tuni in insung mite ho ahi in, chutah le anu pate, kei tina ka pute tan tin, pangnang langa khulam le insung mite ho, amaho kihaotanna, kilungkhatna jal, kithakhatna jal a hi tunia hi, mel lom tah a, hitabang program hi lolhing thei ahi ti hi kahin phondoh nom in, songpho jong mel lom sel in amun jong thupi tah in nabol uvin, chun insung mite ho pachatna lentah kahin pe ahi. Mihem hina in aki-it mama jing in la khoi jongle Pathen in mihem hinkho hi atipsa ahi jeh hin man bol theina, eiho bol theina hitapoi. Thi chung kiti jongle Lalkho thi hi nasa kasah mong mong ahi, ajeh chu gimnei mong mong in, sap le leng hilou le officer tujat in thupi tah a, jana ni tah a kivui lim ho chu kigel lai le, vangset chung hijongle Lalkho hi pasal thi in athi e, ama hi, ti hi kalungthim a, kei jong kakilhetna khat ahi na, ama jong abang tah khat hi. Thi, ti sei ding ham, ti ham khat kisei le, thi vang khat lang in alengdoh kit u chu ahipoi, thi cheh ding ti hijongle ama thi hi loupi tah in akivui leng e ti jong hi kaseidoh nom ahi. Chapang kihi in houlimna hi sei dinga lom tampi hi kisei kha jipoi, jongle tuni hin insung mite hitabang kin nahin bol nau hi kahin pachat uvin, mel lom tah in, lolhing tah in nahin gongdoh uve ti jong hi kahin sei nom ahi. Keima in thilpeh imacha kahung kiging poi, hijongle pute ho hina in, chutah le insung haosa, khotol a haosapu hina in, vang themkhat kahin thumpeh nom chu ahile, hiti chan kap le mao ahinkho in heno hitan, hiche sunga, sung hinkho, hiche kin chunga pat hin lungmonna Pathen in napeuvin tin, insunga kihetthem tona, kingailut tona, hi Pathen in maban a jong, in chen lou chen henlang, kingailutna, kilungsetna jong hijongle Pathen in, abana Pathen in gu uvin tin, phung gu jing u hen ti chu ken seidoh nom ahi. Chapang kahi in, seikhel seiva ma le kingaidam un tin, hiche chu keima seinom tante. Tuin nu le jouse, aphalam jing sangin na, jing a chu na. Chite chu, na kigon na lungpi hi jong le jing hung sa le ta hi. Aman chan sa ding, an sa chai chai le, insung te pa in phat an kila ding. Hichan chu, ani chon ding te. Hello, hello. Kakipah in, ka la dan ding lai chu, hepa, na chunga kipah in, chilai, i la hi vang i sah kha lou te mana, ipi ham, i ha sah vang hi kibai hat nom in, ka la hi vang a chu, he chu ka he in, kikah la chu kan sah khel ding ham vang chu ka he pon hijongle, ka hin sah ding ahi in. Pakai vahchoina dingin songkah bong gotwi in asuhtong jing thei le, i dinga kisong lel i ham ti la jin sange. Kipa umin. Tunia ngailutna hung kalsong jouse, namichang cheh uvin chibai kabol jou pouvin. Ngailutna u salam stand kahin pe uve. I phat pha u, i phat phanau hi hoilai tam ti hi neocha khat kahin sei nomin. I pu, tunia um talou, Pu Lalkho. Ama hi nikum March a chu ana umlou ahitai. Tehse ham le, tuton vang tong ana kijom in, Hoineu Khonung chu tu May lha mama ana kitung pha in, tu May lha mama in, tuni in akin chaina songphun akibol kit in, May lha hi ki-o dinga, lha kisuh khat, kisui dihna khat in aumin, kipa umin, tunia pat na hi imacha igel lou diu ahitai. Dan khat na chu nikum May lha in kalbi khat in akal uvin. Tuni in akalna pi thumna chu iphatavin. Tunia ima jouse kichai ahitai. Lutong mangtong ijop tauvin. Ipi ham tua ilungneo na diu, ilungthom hom na diu. Mi jouse chu ijop soh kei uva, isui diu ahitai. Ilung-oi sel diu, ikipa diu ahi. Tujan lu joh a chu kei kaimut u ahitai. Jan ha unga kulon. Jan geiya na toh u ahi. Mei hung lou toh. Lem tat thei thei kitat nu. Pansatna ha toh. Poi dan dan chu kimu lou ahitai. Thusap ding ti jongle mei hung lou, mai kilha thei lou, kolong kisap phuna. Hitia chu genthei tah a, insung a jingkah kipet u hitia, chapa kasol a, kitoi jeng ta chu, kibui jeng. Ahile bu hi jupai ding tamtah tijat lai tan Pathen huhhingna nei chang un, bu jong ajupai kit pon. Keiho tijat in gim un katin gong jongle mipi jat in nahung lou uva, nahung hukhom lou uva le ipi chu lolhin ding ham, nangho jal hin, keiho jouse alolhin in, nachung cheh uva kipa thu kahin sei nahi. Tua hi kikhen khen u le, tui le tam ta le, an kong kigong in, koima kam hei lou a kile lou a, kam hei soh kei diu, oiva set sen a nei diu. Kipah tah in lam kile diu a, mipi te ho stimna kahin nei nahi ve, kakipah e. Phat in tol tol in, akichaina mong mong chang hitai, kipa thu kahin sei e, nu Loisi. Sei ngai tah a, langa, apeh peh a kahin dei lhen het la nan sa vai ni jin. Chunga, kakipah e. Nungah ni di di le chun i thi ngei che che ni ta. Nupi na ni phat in, angai na hi, nang na sei na mau na sa khel te le, na, adau jep ni. Nungah ni le vang chun. Kum khat makhai ka hin lai in, kikhen ning pi jeng ma te se lo mo. Ko hi tha sop be lai le du ha. Anopna kahin sei in tin. Program a hung kimin pha ho jouse jong tuni chu program nam na them le jing uvin. Kei chun khat le ni toh hin an kei cho cho, an kei cho cho le kei ta khen du ham kati le. Aphat toh chet chan in phat nam ho kinei le, phat nam ho jouse jong nachung uva kipa thu kahin phong e. Tuin, kilhadona le an nena taona, Pu Ngamthang, ME Chairman, Village Baptist Church, ama phat kahin pe e, aman kichai chai le, aban chu, aban ban a iche ding te. Kipa thu sei nung neu tin, iboncha diu te. Taona neu te. Loupi pen, hingjing ka Pathen, ka Pathen, Pakai nangman. Tuni nikho, nikho man tamtah, nikho loupi tah neimusah uva. Achesa phatna, tahsa ipu mun le, Pa Lalkhohao, ngailut hetchetna, jang sung punna program, chomcha kanei nau, Pakai nangman. Program a hung chung ho jouse nangman, tina bu in. Pamte ho damsel a chai thei jeh in jong, kakipah in loupi kathangvah in ahi, Pakai nangman. Kabol khel u nei ngaidam uva, kabol kha ho, insung mite a jong Pathen in mupi jong nang katao in ahi, hingjing ka Pathen. Sa le lhanga um le nao hung kalsong ho jouse nangman dama neipuipui na. Amaho jong Pakai, hung chai diu le. Damsel a hun chang a na manpui ding jong na ka taovin, tai ka la ka taovin, pastor in kum ka jan ding ahi tauvin, Pakai nangman, tuchate jong Pakai nangman, meisel a puna, in le tui o, damsel a nangma phatthei u jal a, jong thei ta dinga, damna neipe jiuvin jong ka kipah e, Pakai nangman. Chi ka jon diu, in le tui jong Pakai nangman. Thilou tah jong a, nei suhtheng peh uva. Keiho dinga damna nei suhpeh kit ding a ka taovin. Pate ho, damna nei chaisah na pa thu sei a. Avel a na panpi ding thum kit. Ka Pakai Jesu Christa min thengpeh tah a pat na ka tao e. Amen. Na sen ang koi ngai le, na sing sung mite ho. Tah mel banga mu ding, jang lum song ka tung ui. Lhau lhan hin vel ti mo, chung thi mu bang hung o. Sing sung ngaina mitlhi nao bang nei hung lhem o. O, anai ko chim lou, ka u hou neo hin te. Na van chai khan khu di, to lou na hi ta. I chung Pathen thilgon pel thei lou hi ana. Lhau lha damin chol ta, ka mil jou pouve. Na sing sung min thong nu, se lou helin tuchan. Laijon chengin khan kho, tol kho gui bang jop me. Na sen ang koi van chai, cheng toli bang vei kho. Ngailut thim thu suni, milmo jailan ka o. O, anai ko chim lou, ka u hou neo hin ve. Na van chai khan khu di, to lou na hi ta. I chung Pathen